Seperti distract guys. Terikan apa dia guys? Trigger apa guys? Bounce. Halo, what's up guys? Masih bersama Rizky Munchen. Kali ini saya mau mancing lagi. Tapi cuacanya panas banget. Jadi agak berondok di bawah pohon nubi guys. Itu sunginya guys. Tapi panas. Kayak panas guys. Nggak ada tempat untuk berteduh. Masih panas. Oke, kita sambung nanti, oke? Lanjut terus. Sepertinya dia strike guys. Strike ikan apa dia guys? Strike ikan apa guys? Strike ikan apa guys? Strike ikan apa guys? Ikan sili guys. Sudah kelihatan ikan sili guys. Aduh. Sili batik guys. Sili guys. Pakai sarung tangan guys. Agresif guys. Kanan begini. Kiri masuk. Harus pakai sarung tangan tuh. Kemarin nggak bawa sarung tangan guys, dapat ikan ini guys. Harus pakai sarung tangan. Gurihnya guys, lihat. Macam gurih guys. Macam gergaji. Telan guys. Telan guys. Mantap guys. Ikan kecil guys. Dia. Oke guys. Mancing kita guys.
Kita pindah ada. Guys, pindah ke atas mereka kan. Itu dia guys. Oke guys, terima kasih yang sudah nonton video ini. Buat kalian yang suka, Like, comment, and subscribe guys. thanks. Karena gratis subscribe itu guys. Gratis. Bantu guys subscribe. 10.000 aja guys. Oke, Thanks for for watching. watching.